Tapi den ako, kebiasaan lah kek. Hei, ya Allah. Tepuk Sakinah. Alah, iko paninggalan nan kudian tadi, tempat tunar. Sudah sian, ka pai raun. Kano namo tu ah? Oh, Jalan Baru Pasisi, Jalan Baru Pasisi, eh. Nah, ko di bawah rumah kiun. Barasian, nah, tu lu. Boleh namo nak pai. Sudah awak sasorang. Sini lah ko mulai. Eh, merepek-repek ka di bawah servis lu, eh. Bapo rusak-rusak di jalan ko. Iyo, mungkin babawo servisnyo. Eh, awih iyo lo tibo. Awih lah tibo lo dicaliak, IS, lah kok ado lah kulkas, eh. Patang ado raso lah tanah aia ni. Ado jo. Kok iko ni isi kulkas? Ha, ado aia. Apo dah rumah? Mano cari aia? Kulkas mainan nan bisi. Antah kok di siko nyo lataknyo, lah susah awak. Dek. Lah muka mah. Lauak adohnyo. Eh, tahu sih, ah. Weh, kopi ciek lu. Dulu lah ado kopi, lah ado mah. Nasi dak ado barisi mah. Eh, apo bini ko? Eh, dalam rumah lah ko, eh. Nanti dak pariak nan ka lapua, nan ka auih, mangapo se ko lah karajo, eh. Ai siko. Mangapo se jak tadi? Apo dah? Tadi lah auih. Awak mancaliak online dah. Tapi 11-11 kapatang ko, tu awak gratis ongkir dah. Nah, caliak lah dia udah. Itu di zaman kini. Online namo eh. Indak manggali-gali laptop, saya manonton nasi dah bulu parik sengah. Oh, betul dah. Idak sangik-sangik jo doh dah. Lai takana dek ka nikah dulu. Ah, bapakai kupiah haji. Nan putiah lakek kapalo tu dah. Ah, tu tepuk Sakinah. Tapi den ako, kebiasaan lakek. Hei, ya Allah. Tepuk Sakinah. Ya Allah.